Wiwe marezo nakubwiye wewe ngwikika sheri riki just sheri wawe bakunzi banyishume nawe nagiye gukomera hama marezo zifashe hama nyine munyene mbwiye washaka gutuma hano tutantegura marezo sheri nibiki Rakashira amenyo ku zifashe gute musaza oya nukuri umvyiza umve ndabihanite ibyo ntumikure ngaho ndabona ko nivyo ko bakunzi banyishume ndabona ko bikomeye cyane ndabona ko bimeze neza tekana kwanza sheri nukuri tekana Gabona iryo shano ry'akagabo kabotse afise akantu kamwe namukunde ndabigusubiriyemo Hello guys, mwaramutse cyane muri vanye naho muherereye abari mu burero uko cyane mu manuko mwese ndizera ko mumeze neza kandi aramahoro menshi cyane twarabasezeranye ko tuzo kwa tubahereza ibintu bimeze neza ibintu vy'umuriro ibintu vya kaka ibintu ndetse bizobaturira ariko abakozi banyishu media turi hafi kugira ngo dushobore guca tubazimya atakirinze gusabwa nkuko bisanzwe kuri micro za nyishu media muri kumwe na swing canke swing matching swing Ijo gyose umva ko ushaka kuvuga gyose n'umutekano. Uri munsi tubazana ikintu kimeze neza inkuru nziza ikintu giye kuba turegiye ko hatwika hashe hahiye. Tugiye kuraba umuhungu yita ngo ni Marezo ni Murezo ni comedian akora kwa Yasoni. Rero nko yabisanzwe yarambari yarambwira urusa kuti burya je umuhungu mu buzima bwanje bwarahindutse bumeze neza gusumba. Ndavuga ati nanje nk'umuntu ashaka kurondera amakuru yigenga ku giti ciwe ntivyo kunda kunogera ntarosa ayo makuru none reka ngende ndavyibarize. Ariko kugira ngo simaveza gusanga nabeshe reka numvirize audio yanyandiki numve vyo kuri ko ari vyanyavyo yambariye yuko ivyo bintu bakuzi banyishu media tugume hamwe turi kumwe twese muraza kuvyumviriza vyose kandi ivyo yambariye sinze kuva asanga ndamubesheye singa makuru y'imyinshi nabari bapoteye man narapoteye kwe Ndandi kumwe na madame nene bizi ko yatashe yaravuye abakomede bigiye basigaye babumye vraiment basigaye kumwe na madame yatashe vraiment bari ngaha umukunzi wanje nkunda cyane umeze neza mu gitondo nijokera ku cyayi cy'amata ngaramye ku ntebe ewa ndababwira tubuzima kubona narabaye umukomede nkamenyekana kuhera byarampaye ikindi kintu gusa sico namukundiye gusa ko ndamukunda serious ndamufita wamfise ko tudoshika kure je nawe kabisa bimwe bikwiye Okay bakuzi banyishu media murumva ko ari vyishi ngo baguma yigaramiye ngo nta kibazo na kimwe vraiment ngo muzima bwarabaye neza kubera ko ngo yifitiye ngo mu diaspora kazi abandi bavuga ngo na diaspora bo bafise mu diaspora kazi none turagiye reka tugene dushike yo yumbure mbona nguye nindi audio yiwe ya swing ahubwo je ndabajwe mani nuko nabakomeze nyabaza murongora abantu badatahuriza tanoti bafise warudi uko je ngahanye umugore afise inota afise Mbaji wiwe kila kintu fresh. Ariko bakunze banyishu media tugume hamwe twese muraza kubona byose. Ngiye kora uwo musore yemera ko ubuzima bwari bwiza cyane ari umutekano. Erega nije ndamufise ubunye nije ndamurenze ngo nije nagiye aho mani kuyaca. Reka turire muri byari byacu mani. Twarabirondeye vraiment. Uraje umunsi umwe tugutekera umurete ndamubwira gucoporera umurete. Bakunze banyishu media ndibaza mwavyumvise zibe ariko nibeshera yananyemere ngo nzogende banekera umurete ndawuje ngo bajya yigaramiye mu gatondo nishaye c'amata n'imikate n'amaya ibikini bidongo ngo nanje ngo ngende ngo ampereze ko bakunze banyishu media tugume hamwe kuko vyinshi mugiye kubona ubunyene urupanga bamwe n'ubu vraiment nabona ko rutagase sana no n'ubu ndagiye kuraba ivyarimwe vyari vyo ndetse timbega nibiki ubuzima rimwe vy'ukuri kwa rukuri uko numukomedi zo tuzi ko akomeye cyane avyitwaramwe neza gose muri industry kandi bikora neza akira na Yasoni n'umutima bita best no wakorana bari kumwe wese mu mugumwe ariko urumva ko yabasize yaba Yasoni na best yabareke toka kuri bakunze banyishu media tugume ngo twese turabibona Bono menga hara n'uguru yerekana here ninje bakunze banyishu media mu guhumwe twese turi kumwe Ndibaza ko turi kumwe twese birashoboka nta na kimwe ntangorane nimwe kuko turi ngaha nyene turashitse mu rupanga bamwo Ego mahoro bibi mumeze neza mahoro nawe musore bakunzi banyishu media turabona ko menga ari mu buhinga bw'ivyuma sinzi ko ari vyanyavyo ariko nibaza ko vyo bari bitangara ivyo ndiko nabona mu menga sivyo muze Marezo RCN peace respect uri buhinga bw'ivyuma muta oya nana kimwe ntugi ntanzigire mwoshike yo tuvugana mbabara basuze tuvugana bakuze banyishu media bya bintu biratangaje gose Arabani bizigire Marezo awe tinyi ibyo bintu dogo
ntabwo bobo ntuzimya ahubwo araba umurike ko neza none je ndabona umenga vraiment isosi iragiye kuba fresh hongera ndiye saa sita umugo ndibazanye ndiye ntugira ikibazo urafu hama none we ndibaza uje kuraba gukontrola ivyawe kuko ndazi ko vraiment uri mu boss hano mu rugo ntangora Oni muri abantu b'icyubahiro ariko ibintu si fresh man. oya ntanzigo birimwo marezo ntanzigo birimwo nta kibazo na kimwe none sasa marezo vyifashe gute marezo Namiko. Nare ncumbire wa murete wambara shanye bibagiye vyo wanyandikiye Naho nari kubona bikwandikiye ntubutizana na mikro nga. ariko marezo no kwiyemera sanzwe nzi nivyo wambari ubu uri mu gikoni vure muri kurateka oya mare oya vraiment oya vraiment none madama acaku mbe ni warongoye niwe yakurongoye Urumva nije namurongoye mu bisanzwe urumva gusa turafashanya urumva umugore wawe mu gihe iyo umukunda mufashe arushe aryamye mufashe none nce ariko marezo ndafise ikibazo kimwe uno munsi uri ngaha nk'urupangu rwawe sivyo niho sanzwe uba umugore aho ni wawe kandi waranyeme ona kibazo none si wawe rega uri umuntu w'umugabo uvuga byose marezo uno munsi mfise amakuru yuko wewe warongoye umwigeme mwiza cyane yahora mu bihugu atari vyo ngaha kandi vyo mu buzima bumeze neza uvyukira ku murete uryugaramye niko kuri niko kuri gusa simpaka tugende turabitangaza ku mamedia ibiki gusa aiso tubayeho by the way mu buzima bwiza nibiga turaba star narabaye mu buzima bubi murabizi cyane sa uri badura urabizi murano narimbaye mukazu wamengo nakasugume ubu warishu ubu narishuwe ubu ndi mu nyishu narahezagiwe reka nagemezagire n'umugore nje ndamuhezagira nkamyemeza nuko bisanzwe umugore ubu nyene uramwana we nakubwiye ati uno munsi kugira nje guteka nagahinja teka vuga ati oya ifo nje mu gikoni ndakwereke yuko nje nteka isosi n'abaganza bakaduga kuzo nyishu media ni vyinshi tugira twumva ariko ikibazo kizeni kimwe kindi ndifuza kumenya madame wawe twomubona gute kugira ngo dushobore basi no kuramukanya na gatoya kamemeje nk'agasore kari akompanye hari ibintu ntashobora kuvuga ati ndihutishije muzomubona buke kuri media urumva nkubararuhutse ariko ndakubwije ukuri aranyuba ahashobora kuva zafukamye kubera jewe kubera wewe nuko vyumenye marezo sheri wa umutima warawucomoye bakunze banyishu media ndibaza sivyo imbeshe n'amaudio yanyandike mwayumvise ko umugore wiwe nta n'ijambo afise kujya abandi bagira ijambo wewe akorera kuvyusa uza wabivuze n'amaudio kuri media aje kubusura gusa nukunda kubwije ukuri iyo bari uyu ibiki karibu madame wa marezo madame wandi marezo wagaje ivyombo wewe marezo nivyo kwazi ivyombo uya jenga kugira iki bakuze nyishu media abana nyamwumviriza vyinshi bigiye kuza ntavyo gukata marezo nakubwiye wewe ngwikika sheri riki just sheri wawe bakuze nyishu media uragiye gukomera hama marezo zifashe hama nyine mbwiye washaka gutuma hano tutantegura marezo sheri nibiki Rakashira amenyo ku vyifashe gute musaza oya nukuri umvyiza kamve ndabihanije ivyo ntumikure ngaha twaba turi ngaha nk'abakunzi banyishu media kugira ngo dushobore kuza turanka amakuru yo kwizerwa n'ibintu bimeze neza nukurisha rindi nubwo marezo vyifashe gute ndabona ko nivyo bakunzi banyishu media ndabona ko bikomeye cyane ndabona ko bimeze neza tekana kwanza sheri nukuri teka ushaka kuvuga ikintu kimwe sheri sinshobora kuvuga iryo jambo naje sura kuvuga reka nakubwira ikintu kimwe swingi bakunzi banyishu media kuronka vyinshi cyane muri vyinshi uko bimeze swingi nakubwira ikintu kimwe hari gihe twe duhora dukina igindi n'umugore wanje ikini ginde banyishu media ndatinye ubone kubera ko nabiziko oya murekura ntavyo kugwana bakunzi banyishu ndabona ko bigiye gukomera gose reka nakubwira ukuri uyu n'umugore nukuri kw'Imana kamera Mauja ndasavye mbazi kintu ki Bare dushaka no musifungure sanga yereka basi reka ndabyinda ritegura Mauja nari amasaha nari sanga page nawe yicaye saa 5 Mauja nyemera basi ndakwaza ikibazo kimwe niwe wamurongoye cyane we yakurongoye nje namurongoye mare bandereke sheri bare dukunze banyinshi media goma hamwe ya ushobora kumenya ibibazo dushaka kubaza ubivuga uri hasi down hasi komeze ko jana ndakwereka Ibararira guye bakunze banyinshi media ariko mwaneye gusa mubira uko bimeze kubira fukama wibuke ko oya fukama ingo fukame fukama Marezo baguhamagaye madam gutore vyi wa utaha cyangwa utahe hitamo kimwe cyangwa utahe
yego hitamwe kimwe cyangwa utahe urabona iryo shano ry'akagabo kabotse wese mwiki gutaha no ariko aranyitisha no ntazi abantu bankeneye oya nabagukeneye ninde yo gukenera wewe wogati ivyo kasi nje kubyoza marezo nyarutsa genda ibi bintu byo bifute screen mabuja hamwe ngo nakwibarize gatoya no wokoze cyane mubonye mera nkakubaza sister uno muhungu nkuko bisanzwe yaduhamagaye atubwira ko wewe ariwe yakurongoye akugaba kuri buri kimwe cyose ari we vyose muri make ubayeho kubwiwe bimeze gutyo tubwira majabo mwake mwaje gutoza urugo rwanje mabuja ariko ntanzigirimwo vyose bimeze neza turiko turabaza gusa nk'abakunzi banyishu media gaho shoro murongoye waramurongoye ushaka none iki hamuno munsi wo habaye nk'umukozi cyanye nk'umugabo wawe urya n'umukozi wanje kandi n'umugabo wanje numukozi kandi n'umugabo wawe ako kantu mbega wamukundiye uri kuravugana akantu kameze guteki ikintu kimwe kandi nibanga muri make ntiwamukunze kubera ko ari umugabo ntiwamukunze kumenga niki ndabona kumenga vyinshi bigiye kubananya muduhereza inkuru zimeze neza menyesha abakunzi banyishu media akantu baramukundiye nagaki nibanga bazokomeze badukurikira ariko vraiment niko ndabaza umuntu w'umugabo vraiment gute ukwemera kubaho nkuko naje nubwo nkenye bakunzi banyishu media nubwo nkenye ntavyo nokwemera ko mu buzima nk'ubwo bwo kubaho nkembwa kandi umuntu w'umugabo ivyo nukuri nyene abaye ubuzima nyene bwabayeho mujyama guteho bimeze gute wodoka makuru make yakuvyo uko vyo bisanzwe bimeze Chambere fisa amafaranga navyo bona unandavye sana amafaranga ndabona ko amafaranga uyafise none hari kirinde nzico bakunzi banyishu media ndabona kumenga bigiye amafaranga none yarongora cyane harongora umutima w'umuntu namukunze kandi afise akantu kamwe namukunde ndabigusubiriyemo gatandukanye nivyo mene twaba twibaza je biriko birancanga kuko sindumva neza vraiment tuvugane dutera tugenda ko ndabona hari nkwe nimwe ngo bisenga ariko numvira kirambabaza cyane kuko ariko narindenganije mu majambo make umviza ushaka kumenya iki rero ico ushaka kumenya ne gikurikira ni wamurongoye ni we yakurongoye uru rupangu n'urwande pangu n'urwanje nije namurongoye mbega muri ico gihe amaze gushika ngaha wambara ko ari akantu wamukundiye kandi ndibaza ko ugiye ukatubwira abakuzi banyishu media azokadubwira cyangwa atubwira uno munsi ibikorwa wamuhaye akore n'ivya hatashoboye gukora ntiyatetse ntiyaneke umurete narakwana isuku umuntu ni wategerezwa gukora vyose mu rugo urumva ni nk'umukozi wawe se umugabo wawe ya nta kuntu ushobora kurondera amafaranga hama nongere nje mu gikoni guteka hanyuma agenda ziko vyinshi tuzobananya tubimenya ngo yaragarutse ndibaza marezo ibyo nukurakura marezo wihagarara ko uri umukozi kweri ugacuza urihagarara ko mu bantu kumbura umuboyi ntunakwiriye n'ububoyi siniko nagutukira umugabo ariko urabona ko uratangwe kurengera ntavyo kurengera namugire bijya burya harimo akazi oya John miyo sinipandiriye John ntumpagarare ko John ndakagabo kisumira kakivugira amajemo kagenda John ntumpagarare umva John mama nta murete wawe ushaka kumbaza makuru nko ushaka makuru yo enda yesoka mu rupangu nawe ibibazo byangosohoka kwanza kuvuga ubu ngiye kumubaza ivyari byose uko bimeze kose subire menya makuru yose uri kurampaririza ndumiwe